shifter les amis. Bonjour à tous les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Je vais vous présenter un MT-09 de 2020 en full black. Donc il est vraiment joli hein. Désolé pour le bruit derrière, on est au circuit Carole les amis, ça tourne. Vraiment belle. Donc là je suis avec le propriétaire du MT-09. Enchanté. Bonjour. Donc tu peux nous raconter un peu depuis combien de temps tu l'as, qu'est-ce que tu as fait dessus Alors c'est une MT-09 que j'ai acheté en 2020, début 2020. Ouais. Je l'avais acheté neuve. Elle n'était pas du tout équipée, hein, donc je l'ai acheté neuve comme ça et puis je l'ai équipée petit à petit. Petit à petit, ouais. Petit à petit, j'avais juste installé au moment de l'achat les protèges carter. Ouais. Ici, là. Donc voilà. Après tu as rajouté quoi de beau dessus? Après alors j'ai commencé par rajouter la selle confort sur confort. mesure, faite par Sellerie Confort. Et tu peux la faire toi-même avec les couleurs que tu veux, c'est vraiment top. Ouais. Ensuite j'ai rajouté les poignées passagers, pratique sur ce genre de roadster qui est assez nerveux. assez énervé. Ouais. Donc voilà. Alors après bon les petits trucs hein, comme le quadlock qui est bien pratique pour le téléphone, je trouve beaucoup mieux que d'autres marques. Ouais celui-là il est bien, c'est excellent. Alors après il faut toujours mettre l'anti-vibration par rapport aux iPhones. Donc là c'est pratique aussi. J'ai rajouté aussi les rétroviseurs. C'est Rizoma ça ouais. Poignées Rizoma, ouais. Avec les embouts de bidon Rizoma. Les poignées, les leviers. Les leviers de frein ouais. Court ça là, court comme ça là. Après on peut les rallonger, mais court ça fait... Ouais franchement ça donne ça son petit effet ouais. Ensuite tu as mis les poignées chauffantes, je vois ça. Les poignées chauffants exactement. Ça c'est pratique aussi. Ouais. Pratique en hiver. Ouais. Franchement vraiment pratique. Hein. Ça c'est d'origine ça? Alors ça c'est la bride du support de sacoche. Ah ok. Sacoche réservoir. Ok. Voilà. Après j'ai fait changer sur mon compteur. Ah oui. La couleur. Ça c'est pas mal, regardez les J'ai amis. fait inverser les couleurs. Ça c'est noir. C'est vraiment pas mal. Franchement ouais ça c'est bien ça. Comme je t'ai dit j'avais vu une vidéo sur ça sur YouTube là. Ça donne bien. 15 700 km. 15 000 bandes.
15 toute 000 neuve. bornes. Allez, en Allez. 2 ans, j'ai pas beaucoup roulé, mais j'ai roulé quand même. T'as mis la bulle aussi? La bulle, Elle est belle depuis celle-là. le début. Bon, elle a pris un peu, mais bon. Elle est belle celle-là. Elle donne bien. Elle est discrète, elle donne bien. Exactement. Ensuite t'as mis le sabot moteur, tu me disais J'ai aussi? mis le sabot moteur. Alors le sabot moteur, avant je l'avais mis avant la ligne. Ouais. Donc après, comme j'ai mis la ligne à crack carbone, le sabot ne passait pas, donc je l'ai un peu Scié, ouais. scié. T'as fait ça propre, hein, ça se voit pas. Hein. Donc c'est assez propre. Hein. Ouais, C'est franchement, vraiment ouais, ça se voit pas du tout. Donc, Nickel. voilà. La ligne elle est belle aussi. La ligne elle est vraiment La belle. ligne à crack carbone. Ouais. Combien le prix de la ligne, tu te Alors rappelles? la ligne, elle coûtait sur tech de roue, elle coûtait 819 et je l'ai Ouais. eu à moins 20%, je l'avais eu à 700. Ah c'est bien. 600, même 620. Ah c'est bien. 620. Ligne complète, 620 €, c'est La ligne complète à 620. nickel. Petit Les Diabolo. Diabolo, Rizoma. Ok. Et ça fait combien de chevaux à peu près, c'est là? Alors elle fait 115 chevaux 115 chevaux, ouais. et Tu m'as dit que tu allais la flasher peut-être? je vais la flasher. Le prochain truc que je vais faire, c'est la flasher. Et du coup, ça fait quoi ça? Ça débloque niveau Ça débloque- compteur? Niveau compteur, ça débloque de 224 à Je sais plus, ah ouais, j'en ai vu monter déjà 200, 280, ouais, ouais, 290. ouais. Bon, avec le vent, C'est un peu dur, le ouais. poids, c'est un Ouais. peu plus compliqué, mais Ouais. ça monte quand même. Ça retire les à-coups, les pétardades. Ah oui, c'est vrai, l'échappement, les retours de. Ouais. Exactement. Et voilà. C'est Après, 190 € pour la flasher. c'est ça, tout à fait. Par contre, il faut le faire soi-même, les amis. Faut démonter le réservoir, envoyer sa carte au magasin et il vous la renvoie une fois que c'est reprogrammé. Exactement. Donc pendant moins, on va dire 15 jours maximum, on peut pas s'en servir. Bon, en général, une semaine. Une Ça semaine va ils très font? vite, hein, Ah, ça c'est va une vite. semaine. Ah bah c'est cool ça. Et j'ai installé les sacoches de latéraux Ah ouais, SW Motec. Donc c'est simple, là, c'est juste à mettre sur les fixation comme ça, ouais. en dessous du support. Ouais. Et il a fallu que je recule les clignotants. Les Bon, clignotants. c'est pas très propre à voir Bah, par la tu suite. vas refaire ça propre. Voilà, tout à fait. Il a fallu que je recule les clignotants Ouais. pour pouvoir mettre Pour les adapter, sacoches, ouais, quoi. l'adaptation Exactement. c'est pas facile. Ok, bah je te remercie beaucoup en tout cas. Donc, voilà. Bah les amis, là on se retrouve au guidon de la MT-09 de 2020. Donc on va aller faire un petit tour pour donner mon ressenti. Donc dessus il y a un shifter installé. Il est d'origine je crois. Ah, par contre son embrayage il est super souple, c'est ouf. Elle est toujours aussi dure hein, que la 2015. Niveau suspension, c'est. Oh là là. Ils auraient pu faire quelque chose quand même. Le shifter, je kiffe les amis. Oh là là, c'est une dinguerie, ça. Donc là on est en mode standard, je vais passer en mode 3. Faire attention au petit radar là. Je m'installe le plus informé sur ma moto ça. Par contre, il n'y a pas de shifter en descente, en rétrogradage. Ça c'est dommage je trouve. Ils auraient pu le mettre. Ah, après je trouve pas vraiment pas beaucoup de différence entre le 2015 et celle-là. Hein. Au niveau, il y a la gueule qui change, mais la position c'est la même. Les amortisseurs c'est la même merde sur les deux. Ah, celui-là il y a le shifter d'origine qui est pas mal. Il y a le TCS là que en plus. Mais mis à part ça.
faible aussi. Je trouve mon levier d'embrayage il est trop, moi. Mon truc de passer les vitesses. C'est le compteur, hein, il a mis tout noir là, c'est pas mal comme ça. J'ai vu sur YouTube un mec qui ferait ça là, c'est une petite galère un peu mais ça donne bien. Franchement ça donne super bien. Pas de shifter vers le bas, hein. Franchement ça c'est dommage. Le shifter les amis. On arrive à la fin de la vidéo les amis. N'oubliez pas de partager, de liker, vous abonner, tout ce qu'il faut. Et on se retrouve très vite pour une prochaine vidéo. Allez, tchuss.